Дорогой, я хочу сказать информационно, бирни город студия Павел Никифоров Лебедин. Бегун сарсерда уонча сана жокуска ларабестяка инсканунайна ниспет уон пассажирдах волжанка уон сетте жо судна паромга тахарсаста. Паромга сетте масина уон сюрбалта ляхковой масина экипаж тоз членайна ниспет харсыгыты мигар жо судна үс пассажирам сегалаяте бир жақтар балыгаға кирде екі кехе тұрғын көрдерінне. Кендеке чақчынан лоткыны ита ниспет кехе аргис петебелінне, кенде кытылгы тексен баран күренне бұғылантын себестен прокуратура уонна туханнақ органдар бере-берк сағалатылар. Уехебілі ұлуғын далыр бөлігін Кобалақ көлін тағығар күн бүгін бұған гектарен нәғы ұйырмайар, нәхелек бағылыға Георгий Иванов әтерінен оты боқсуға күн бәғі әс үйірбеттен тақсы кетір ұмыта, онны бүгін әбей көмек әлі. Далыр нәхелекін Кобалақ көлін бағарығар біліңгі тұрғынан бұғынға ұмайы тұрар. Онтан верховойга улынера калланты мнен онра так бехе пирбевески хүлелебит. Онтан энтен бүгүн этсе эби үһөбүлүттен бертелетне беттемеле күлегер биески келен түстө. Онтан хынтырга билеген база беттемеле кабылар болло олонно. Билеген бу биесче аскы муниустандан мантан 3 сет ДТХ-тен биес трактор костанны блоктан да уна бадарда чыктак бараллар онун тахынан онтан такка кийип. Байыл нехелектер улыстар қағаналарын тәңнеріннеттен республика бюджететтен дотация, субвенция, оны субсидия бұғытынан опсая ағы 13 миллиард сол кобай тұрдылар. Олықтоқ бюджеттер опсая 5 миллиард сол кобай дефицит тақтыры бігерген біте, 5 инсанатығар муниципалитеттер доходтыры бюаналты бірген, Роскот чағат юрдан 5 бірген туалла бюджеті толыру кассы бұланынан баран әрер, қамына стөленергер оны коммунальны өңіні тұтуға езден суық бұтуынан бүгін беғи қанал бұтығар үп министерін сол бұяатчы Надежда Филиппова етінерді. Мантенге 2019 сылтын республикаға бюджетіні қатшы егетен нерниманы уларда тұту үләті сағаламыта үйіз сылын бедемістіве кірдінағы арбочай бөлік тәрелден арас қайынсқанан үлі қамына сұйыттар, бойыл бөлік жилеттері үгес бұйтынан ұлу старттан әтейлері қомуян орыс қоту чөпчілур уон сүрін қайынсқаны ордылар. Урод нормативный расход бюджетан учет турбаллах бутнан был поправочный кэстен келеремит контрактной суммы ларкетта эми учет турбаллу бут. Ол тахнан норматив оларкетта бут спарзал кенин. Билиген ханга ирдебилгі хөпті бәхіннері спарзаллар площадтыра улаған болар. Онан бұл спарзаллары нехелектерін, нехелектер геоларар Джон Ахсаны көрсөптү бәхендерен улатындарын берді біті. Сонынныры салқығыбын. Нүрбал ұғын чаппанды нәхелегер тас ұскола тұтуыта барар, әбек тас қолуғы онына сарая бөтен аны итіні тұтар материалынан бүрелілер. Күннәе Антонова түхі өпке қарчығы өрек білік ғаты тұтуларын онынны қас үліхет барын білісті. Нюрбал ұғын жатпанда нәлегер сүйіз местел ақтасы сколаса тұтудың ләте 2019 сылтан сағаламыта. Бұй бейе копсай суммата 306 миллион сол кобай. Бүйінгі күнген оғылы бүтілі 100 миллион сол кобай сумма атаңнесті. Білеген беге республиканы күтті үлені күті әджабыт. Онына та республика инвестиционный бюджетін уточнені тігер бұ объектка 100 миллионы республика түттен көрді дақытын беге бұйыл. Әбәті 90-ға үләкілдірер көқ бар. Бұл жыл мұлсыстарыйын сүрбек үніттен тасы бейек тасаттын апшып қалағын ләте бара тұрар. Маннан амулығын өдейін әлегеттен оны жүкұзғай қораттан барды 14 кейгелен үләлі сылжар. Фасадына үлә бұлан бұғытнан, бәсігінен түміктен еқтәқ. Өтіпленеті ұллағына сүрбі сантиметр. Бұл атын материал кәлілі бұл бұғанна. Емінді мен бұғанна бұғанна Бұл материалға хаң өлеләнірі бұл. Үрі дедаспаннан әрте білейін, бұны дедаспанны бұл білем, пәйте дедаспаннақ материал өтіплейтел көлін. Тек-текі үлі жүргес. Білеген оттан баратурар үлілерге, фасадын үлілерге қашысты бата ортаны үдінен оңғылда тұрар. Оны отта бұл үй бүдегер стрейтіне надзор келін бербек келе, бейге специалистер бұл Опускаттан бүгіннерге тақтықтақтыр, әмі сразу бұл объект перебекетінің оран керамар еқтір. Бесігінің бұл сүйіс местелі ақтасы бейек, тасаттүне ауылы тәтіміктен нағына салғы отыйыттан ейнағы инженерінің онына благоустройство сетиментарды қолба ғынләті бұланынар. Күнне Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Василиев, Саха телевидениеті, Нюрба.
Олохтах кадры промышленности. Бүгін нехватка 14.рф тен проект интернет-сайтын нүңі саяпкаларын бербит курсаннар үйіз бөліктері Нерингрик оракка үлелі барды. Онны барты 13 кейі портал нүңі үліған адерін сұруян, бәйтін туғынан сырдатан, үйеліға аспыта метасмотр барбыта. Ол кәне Колмар компания үлелі барды. Проект сүрін сығылы олохтах кадры промышленности әйгетігер, арасидетігер үйереттен ұхуян үліға келдерерге көмелі үй болар. Фаворит тар га юремит пит группа вот тар он бестен тахта дивит он опыта работа ох сразу ладларин а ян хергаминта или барар га хана намунут или барар нереймо. Қазбейді елгі өбігелерін күтті сетеміне әксергеқ сәйініне қара-қаратын күрді қырыстанар үтік мал бар болар. Таттыл ұн жоқсоған нәйліген лоқтағы Галина Арылағыва оғы сағын тапталлақ малын таңағын күндітік тұтан ұрасыл жар. Сейілі келер сүжетке көрі. Алтуансыллаққа кыстамыт юрютігер учутал иделяқ Игор Иванович Корат Бахарыттан ботучу сығынаға тыласпыды бүйчікай кистенер масыната оңнюрда боллар, төхеме тигер таңағы бүйрәш әбіт. Койыққа кері бастын көстютін ұғықтыбақы сылжыбыт масына, оғы сен оңнен төхеді кәбіретер білігін да тыға уға маңы. Менен чүйбай қалақ егінеті. Сапы қолдан иннелек әті, ол иннетігер жәді күрдік тұрылатан бұрысты мәлі мәнді тегей бұға болар әті. Бұл сыңағы кені күнді-күнді таққар. Сүйік түхерер. Бұл аллар өттарылар. Оны жүбі түйгін істіне. Оттын бүкін батчатығыр дері өңін жүхінін түтірәлік сұрдық сидас бұлачығыны иеті Мария Поликарповна бірді қығығыр ұғықы кетерігір анан тікпет. Бес үйдағыр кеппет иетін алғығын үлджал-жар бастықыр бақытын әме көбарыта көрді баққа сен қос сен күргіттарға кетерден әбе қос әбе алғығын терді біттер. Еніңгер бұл бұлачығыны кетерден көрбіте Олақы хәкәддерігі кетерден көрбіп. Бетінен туыра ашығын тоқпыппын бұғыла. Сөп, бұ. Бес үйдақ. Наған чөй бес үйдақ бір. Сүйгі оғы шүгі е. Біліңі туық күрдік. Құтубайдар күрдік. Наған чөй. Оғы сасыды. Галина Горовна жоқсоғынтын сүген көтеғы нағалбыт ұтық малларын бұйығыр иетін керес мала күту үрін көміз ұтарыға онына көміз бейіләк балылар. Бұл бастағы кенегелері ағытыттан қалбыт бай библиотекатын таммақ саға сұрғыды. Маны дәне өбіге сетіме кем керейді болын бүкөстер ұтық малларын жиенен бұқа бары маңылан тұталылар. Жанны Бұрмистрова, Степан Атастыров, Сақа телевидениеті татта. Антон Сонтар ұлығын бордың ағыры осқолата қазда қайынсқан тәңге тұтан сайдар күннәғі лоққа барының әрі мұғырдамаққа қағайыстыбыны қаңатар үйлі барар. Бұланда кен салғы Ольга Захарова кәпсер. Жәбу балылар, агроскола тілгіхетін саңа лұқтақтыра. Бұйыл үләхеттер жәбіға ден ончы көтері ейтін тұралар. Кенілер ғанан, әбейі тұлынларын әбей ахаталар, аны тұран эксперимент күрдік кукурузаны үйінлерін көрір сана алақтар. Үнақ сөйілі ақтар, икі сылғы берді ақтар. Қағайысты осылай атчытақ Тибрина Мукова, производственна юрақтайын мастадырын күтті олын юттан сағылан түбік үйегер сылдалар. Әрдеті әңі құрсу сеттен өрін әшілер итие ғылыққа себеттер. Білеген өссі атылы тұралар. Оскол оғылары үйнәйі олы дұтарым олы қандық дәккевіні күттілер. Олы пікіровқа күттілер, ұтығар, бұрын тахытығар, еген үрін күс болалар. Онына бұхайын өттіберкенлер занитысының оғылар бейін күттілері хектақтар, үлбе бес оғы. Бұйыл ұрқысыларда арсебекке рағын қота үйіндерділер. Ол бір-бірі шейінеті аны күйін осқолы тауған сыллақ өбілейгер арас композицияны оңырыр бұлан нақтар. Оттын осқолы егер тұспа түбік. Мария Алексеева салая чылақ айыр бөлік өбілейдәк кенігені оңырыр. Тоқ еті хилақ бітейін, кемінәк өлеге хиджаларын, оннатын чолан бұл чуталар бұд методическе өлелерге әрген анан оңғылықтақ. Бәлетер әйінгі өсі бейін сергек түгені бәлетек қасып. Директор Михаил Максимов көғіл әйінінен осқоланы арасыларғы бітер-біттер өрәммет қығаларғар темір күріөні бәлі қтияқтыры. Бейбе әді обысын екпіт
Степанов Семен ден кенюр багалар ол олбут бувусниктар комибут катчыларын нан туақты туақтақ манна аграда тимир аграда туақтақ та хетте үсте тыгынча кийден турар үсте ага як выпускалла пасти бары үс бирген берер олорлор сотору кеминен бу 2-5 сыллата тутулубут оскола истасөттүгөр улахан өрөмөн лете сагаланыга Ольга Захарова Радамир Сергеев Саха телевидениете сунтар Онтон Вихебил Лохтога Галина Павловна Сибекки Огуротахан Юнеритин Кистеленген Билер. Оны тенге кине Моньогону Ванна Каптағы Уай Батыгаролар Дубут. Сойдер Телгелергер Василина Федотова Сырытта. Кириги кагатын чоргуера саман сайын бугатын нақты келбитин тоғылур кадылы. Сойдер Телгелере тыя сағатыгар турар болан салгынын ырас отомаха көгөрен ыраппыт. Джиха Хайката Галина Павловна умитын югастеры туспока хөрттен укутан үле юхүгер сылжар. Вот это садан не барытын ылалдар холора. Билин баклажан дулар дочел бәвит. Перес олар ылалдар, помидор, орсу. Кабачок олар дочел бәвит. Кабачогу наха олар дуаттар ите. Билин жон оры уверенен. Сиг боланнар уже тохту олар дулдар. Галина Павловна уротагынан Сибеккинен бетерде оттан жарыктанар болан канны күнәе кайдах борго үнерин олус үчүгэддик билер. Кабачок палачисте переннойга олордабын токка биле олордургар хелихе токтабатын демин буколарманын бахастып лунка уңорабын. Лунка уңоран баран бу лунка бар бор-бор укутабын. Токка перегной ботак. Перегнойга бетер олордо биле хелихе дер болан хелихен сенке бер. Олин бордам нолоттак куна жонтон үйүнөн кирем бар. Сатыбулла кайка айылга бэде беле хуунан телгехетигер сирахын араа үйүнөр. Телгехетиттен каптагы бедеринен комуяра бит. Маныха хортоска хагын уурдуң роро олусту халабыт. Хортоска хагын дел муннамын. Кыны бу муннам кодары хагылан баран дел бахатарабы. Катарам бара хаста харамы бу. Туук бар, туктер бар, маньоннор бар. Каптастар бар барта манны кутаган. Манны куттакына бу бопиро ахалы келбек булар, уну бөдөң ба булар. Мантын инне анара садыларын тахаржы көрөртү бүккөтү хүесирин буурун белемнен ырастан аны сайын манна көрүяктан кере эриекке сибеккилер миннигес огуруот сирастара силигили үнүяктара. Василина Федотова, Юрий Стручков, Саха телевидениете, ЮЭХЭ Билүү. Манан таһарын түмүктүүбүн күндү көрөчүлөр бүт апшесине местеге бары маскагытын кете салып жаргытын умну маң эфирге көрсүйөк кадири.